Demat, c'est une île suisse, et canton de Lucerne, Ageker Lucerne. Luzern en Alemanek, Lucerne et Galek. Vrau, le na douristet, a me en ouzouez, e kichen len vraz hag an ur gweledva eus a c'henta. Ne vo ket ur weladen glok evel just. Nag ur weladen urziet a prientet mat, met ur filmik, gret divar an trao em eus gelet gwelout a filma a gleiz a gazeo dindan un devez. Met emi chans, e roio deor c'hoant da vont di. Setu Léon de Lucerne. Léon qui zellet e torno ur vengleus bet, e koun ar wardet Suisse maro evit roe France, Loez Rouezek, dandeg a vizere 1600 a pevarugen. Unan eus lerioù brudeta Lucerne eo, dalc'hmat leunchoug a douristet, asiat restol, amen dare petra a dalvez evito. Setu pont ar chapel, ur pont irkenan, daourant pevarmet, savet e 1333 a tregont, pont koad kosa Europa eo. Un douen en deus. A dindan-ni eo abet laket ersetek vet kanvet tolennoù tre c'hornek. Diskouez a reont senennoù eus istor ar vro hag eus istor ker. Un lodenn eus ar pont a oa bet devet gant un tont gwall e 1930 e pevarugen chiouaz, met ad savet e oa bet diouztu. A livet e oa bet tolennoù nevez envel ouz ar regolet, e gise relom kenderel da vale an istor. Ur pont koadal zo, gant un douen, a tolennoù ivez, nevesor eget egile, met savet e 1040 eiz memestra. Lesannoet eo pont dans a revaro, a blamour de dolennoù. Ne ket ken ir a pont ar chapel, met brao kenan eo koulskoude, hag ur gwell eus a c'henta war Lucerne zo. Tolom ur sell ouz iliz ar jesuistet, savet a daleg 1553 a trihugen, un iliz hag a oa bet unan eus ar brasa e lijou barok d'ar marese. A suron ur bo grasou eleiz gant kemen a eled a eus deomp. Tolom ivez ur sell ouz an iliz all, gweslet da son patron Lucerne. Diouzor gizellet zo evit degemer a rannom. Hag e barz, e kaver daosternoter eus ar seitek vet kanvet, emman a oa bet savetet eus an tont gwall en doa devet an iliz a oa aro. Hag an eil, savetet ivez, ha kloket war l'er. Hag un dra souezusor zo e kichen an iliz. Ar veret er c'hloast. Biskoaz nem oa gwelet kemense. Han e ket istorel ep ken, bejou nevez zo e barz, se zo kozez eus bleunioù. Petra e ur panorama. Ur panorama zo ur savadur kelc'hiek, ul leuren en e greiz, a divarni e c'heller sellout eus ur pezh mel tolen laket eus ur voger rond. Un dolen 10 met uelder a kant daouzek met irder zo amañ. Livet a diskouezet e oa bet e Lucerne e 1101 a pevarugen, a dileriet e Lucerne e 1109 a pevarugen. Ne ket ar panorama nemeta a oa bet savet. Diouz ar c'hiz e oant d'ar marese. Ur seurt gwerzh vout galoudel en emot, met freustal o doa gret pa oa e ruet ar sinema. A divar ar c'hantadoù a panorama oa bet savet, ne chom nemet un tregont bennak an eo. Tem an dolen zo un darvoud eus ar brezel gal prussian eus 1110 a trihugen. Drouziouez arme bourbaki hag e chomaden e Suisse, l'er me doa klasket repu. Skeudennaoui ar a ivez, unan eus kenta oberioù kengar ar groaz ruz hag ar chikour roet gant ar boblans. Livet e oa bet an tudennoù gant resistet. A selita ouz bagonioù an tren hag evit ma vefe gwir evelor e oa bet laket ur gwir vagon e kichen ar relivet. Un tamm ur memestra eo amañ. Gwelout a reomp ar zoudardet o kerzout varzu o c'hambar, goude bezañ roet o armoù. An istorourien a c'hell an avezout o gweskamanchoù, livet gant kalz munudou. Hag un tamm pelloc'h, e c'hellon gwelout soudardet chikouret gant Suisset. Ha dira gant dolen, ez eus bet laket jaket evit kaout ur gwir efed trimentek.
Evit teurel ur sell a bell war Lucerne e renkontre pella dius kresker a pigna d'entourioù. En en amzer, tro-dro ar bloaz mil pevarant, drema oa kresket kalz Lucerne e oa bedret sevel mogerioù kren nevez, are a welom bremañ, a tourioù a oa bet savet war l'er. Chomara nao an eo. Ul ler dibar evit gwelout Lucerne eo, met de repu evit ar veoliez seurtet ivez. Dreistol evit da la pousset, a vez renablet a studiet. Met dan e zidi al zo, kent i c'hortoz a tra. Hag evit echui, un tampel c'hoaz diouz kresker, setu ar mirdi Richard Wagner. Staliet an tim en do a bevet, etre mileizkant c'hwer a triugen, a mileizkant daouzek a triugen. Ennan er er selloù deus diellou, ar ebeuri, objedou, a binvioù son erez koz. Egise er elo madwelloù d'ar voudou buez ar son aozo. Gouzout iror divar ben ergel ar mare ma skrive son erez, divar ben e zoare da labourat, a divar ben e oberennou evel just. Hag evit kimiadi, petra gwellor eget un tamm son erez Wagner. Kenavo!